Kia ora tātou, ko Kayla tēnei. I tēnei rā, kei te whakapai au i te whare. Mātaki mai, whakarongo mai ki ngā kōrero e pā ana ki te whakapai whare. Nā, kāore e kore, kei te kite koutou i tēnei whare, he paru. He taputapu, he rīhi, Kua marara ngā mea i te papa. Aue! Me whakapai, me whakamā. Ka timata au ki te whakapai i taku rūma. Ka tangohia au i ngā hīti, ngā paraikete me ngā pira mai i te moenga. Ka puru au i ngā kākahu paru ki roto i te kete kākahu. Ka hari au i te kete kākahu ki te rūma horoi. Ka puru au i ngā kākahu ki roto i te pūrere horoi kākahu. Ka tāpiri au i te paura horoi kākahu. Kātahi ka whakakā au i te mihini. Ka whakairi au i ngā kākahu. Ka tiki au i te horopuehu, ā, ka horopuehu au i te papa. Ka ūkui au i te tēpu. Ka whakatika au i ngā kākahu. Ka tangohia au i ngā kākahu mai i te kapata. Ka whakakopi au i ngā kākahu. Ka whakatika au i ngā taputapu ki roto i te kapata. Ka tīmata au ki te tangohia i ngā taputapu mai i te kapata, kātahi ka ūkui au i te kapata. Ka whakahoki au i ngā mea ki roto i te kapata, ka whakatika, ka whakapai. Ka whakamā au i te rūma horoi. Ka tiki au i te rehu, ka rehu au i te tāpu. Kua mā ināianei. Ka horoi au i ngā rīhi. Ka whakakā au i te kānara. Kia pai ai te kakara o te whare. Tēnā koutou e mātaki mai i tēnei kiriata. Ko te tūmanako kua ākona e koutou i ētahi rerenga e pā ana ki te whakapai whare. Hei tērā wiki, ka kite anō.